I always wake up early. Saya selalu cepat bangun. I always wake up early. Saya selalu cepat bangun. I always wake up early. Saya selalu cepat bangun. The air is still fresh. Udaranya masih segar. The air is still fresh. Udaranya masih segar. The air is still fresh. Udaranya masih segar. I have to take a bath. Saya harus mandi. I have to take a bath. Saya harus mandi. I have to take a bath. Saya harus mandi. I want to have a breakfast. Saya mau sarapan. I want to have breakfast. Saya mau sarapan. I want to have breakfast. Saya mau sarapan. Don't forget to pray before having breakfast. Jangan lupa berdoa sebelum sarapan. Don't forget to pray before having breakfast. Jangan lupa berdoa sebelum sarapan. Don't forget to pray before having breakfast. I always go to school on foot. Saya selalu jalan kaki ke sekolah. I always go to school on foot. Saya selalu jalan kaki ke sekolah. I always go to school on foot. Saya selalu jalan kaki ke sekolah. But my friend takes a bus to school. Tapi teman saya naik bis ke sekolah. But my friend takes a bus to school. Tapi teman saya naik bis ke sekolah. But my friend takes a bus to school. Tapi teman saya naik bis ke sekolah. I'm not jealous of him. Saya tidak iri dengannya. I'm not jealous of him. Saya tidak iri dengannya. I'm not jealous of him. Saya tidak iri dengannya. Finally, I arrived at school. Akhirnya aku tiba di sekolah. Finally, I arrived at school. Akhirnya aku tiba di sekolah. Finally, I arrived at school. Akhirnya aku tiba di sekolah. I'm interested in learning English. Saya tertarik belajar bahasa Inggris. I am interested in learning English. Saya tertarik belajar bahasa Inggris. I am interested in learning English. Saya tertarik belajar bahasa Inggris. English is my favorite subject. Bahasa Inggris adalah pelajaran favorit saya. English is my favorite subject. Bahasa Inggris adalah pelajaran favorit saya. English is my favorite subject. Bahasa Inggris adalah pelajaran favorit saya. I always get 100. Saya selalu mendapat nilai 100. I always get 100. Saya selalu mendapat nilai 100. I always get 100. Saya selalu mendapat nilai 100. But we must be humble. Tapi kita harus rendah diri. But we must be humble. Tapi kita harus rendah diri. But we must be humble. Tapi kita harus rendah diri. Never be arrogant. Jangan pernah sombong. Never be arrogant. Jangan pernah sombong. Never be arrogant. Jangan pernah sombong. You will be a real winner. Kamu akan menjadi pemenang sejati.
You will be a real winner. Kamu akan menjadi pemenang sejati. You will be a real winner. Kamu akan menjadi pemenang sejati.